Wala tayo manang iparsolat pa di bercantik yun. Kailangan na hurju. Puro kasiyan. Upat-ikot kami ulot ka siyang nasugot. Sa ato na manungay ng inapasik ko pupe. Tunggok las niro-aro kami. Kailangan. Doon to bro. Jalan. Tidak mencoba pasang-pasang orang di Tiongkok di negara Sierra di tanggal 12 Juni tidak harilah itu deh molo hari na bersejarah di perjalanan ninggul di sahala dol maduero na di rayangon hari hadudugu dohot hari harus hari pernikahan deh itu hari pernikahan jadi sawan nedong isi batu nakinin tungas saigo lasmiro harohami jalaku bigi kami nakinin jamitannya dapat tidak ditongani bagas joronai memang itu rahu di rumah tanggai nggak paling dingkan nggak paling ampuh jadi oke setelah orang kudo sebab kudo dari tanoli manhattan di batatu helak kudo tu burukku ima suratnya hafal terus nama dapat tulia kori unang masih rekotinan imana dari dengan ima adorak sehari na bersejarah hari sadario tanggal 12 Juni itiki haposomuna dangadong mangalarak kamu manak tu dia kamu mangalaka dangadong na mangalarang ay narikot di dirinya sendiri dope bohi di pikiri hamuna alai di bagas sadarion didok munang mga sirikoti di mana naridong anima rikota muna make keluarga muna asa gabi keluarga si tiruan di tengah-tengah di keluarga besar si raja uluan ini si raja uluan nonak si kota rikota muna make keluarga muna asa gabi keluarga si tiruan di tengah-tengah di keluarga besar raja si torus rikota muna make keluarga muna asa gabi keluarga si tiruan di tengah-tengah ni nahumalia kamu marang dia kamu maringanan di kota muna manguse keluargamu asa gabe si tiruon di tengah-tengah ni huriai di tengah-tengah ni bagas dori markide naringgas marminggu ade hibereng ka parhaladui hibereng ka situai hibereng ka parminggu iba ringgas sudah si hohangi masih ditarik-tarik dan sida doh asidai jadi ibanan itu jumulu melulu yang muhara jauh di debatan Rabu pagi yang kami menutup tomat dan mertua di bata di tengah-tengah di keluarga muna asa gajang matong barita gabi gajang barita horas torok ngapinop di tengah-tengah di keluarga muna